Assalomu alaykum, hurmatli qatnashuvchilar, NurKage YouTube kanalining ko'ruvchilari. Qutmankash jalpingizlarga. Tug'andar, bizda kezakdagi avtomobilimiz Kia Ceed 2018-yilgi 1.6 avtomat korobkada tug'andar. Dokumenti bo'yicha toza ekan. 1 oylik strahovkasi bilan mashina o'zi dagi istoriyasida toza deb, biroq istoriyasiga kirbay qolgan yerlari bor ekan. Faramushka sinib ketdi. Basi bo'yicha 830.000 plus tork bo'ladi. Probegi 150 qancha ming ekan. Komplektatsiya komfort. Mashinaning o'zining sveti seriy. Svetlo seriy. Так, ketdik ana mashina bo'yicha. Uchurda komfortda ishlab o'tadi. Ceed menen Octavia 1 de yuradi, bilasizlarmi? Uchurda komfortda ishlab o'tadi. Ветровиктер бар, лайтбокс бар. Зимний балоны бар ба? Бар. Зимний балоны бар екен. Төртеуі? Төртеуін тен қошып береді. Так, азыр ем ішкі салон ойынша мен сіздерге бір сыра көргізіп қойым, бірақ машина совсем таза. Еттерек жетіп қалыңыздар. Бұл жерде комплектация комфорт, полный электропакет. Йо, бисмилла рахман рахим. Так, күлішті бересіз. Ота алдырып көрөз, пробегті көрөз. Бисмилла рахман рахим. Бұл жерде мультируль, липсток, штатный мафон, подогрев передней сиденья, кондиционер и автомат коробка. Сеттерді білесіздер, бұл жағында қосымша манометр, аржақ бер жағы болады. Заводской подлокотнигі, чехолдары бар жоғы таза. Мына көріп тастар. Бар жоғы таза. Мотор жағын ашып беріңіз туған. 158.051 екен. Катализатор жоқ екен бірақ. Катализаторын алып қойыпты. Так. Крылосы таза. Капоттың крышкасы шешілген емес. Мотор жағыны бір сыра жуып тазалап аласыздар. Защиткасы орнында. Бір ұшы фаранушка сынып кетті, бірақ крылосы шешілген емес. Но фаранушка сынып кетті. Басы бойынша оқтыңыздар. 830.000 плюс торг болады. Видеоның темасында номер болып, чалып ертерек жетіп қалыңыздар. Маңа чалғандар көріңіздер. Мынаке. Тап таза. Тап таза бар жоғы. Нашындай тұрғандар, бізден разы болыңыздар. Кейінгі видеоға сәйін. Сақ саламатта тұрыңыздар.